YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Гьаниб балагье, гьаниб бицана лъималазда воспитание кьеялъул хӀакъалъулъ. Гьанже гьаб дир, дун цӀакъ веццулев, дун жо гьабулев вуго гӀадамасасинги, кӀудияб суд жо гьаб. Дун щихӀи гуричӀого дун, дица абисана дун щай дун гьаб гӀадамал веццулевали. Об инсуца дие кьураб тарбиялъул бицине нужеда. Дун гьа школалде инчӀого гӀолароха рачун рукӀана, школалъул дарсал рокъор дида гьаризе лъугьанани, гъос дида Къуръанги малъулеб белъул, гӀелмуги малъулеб белъул, гъолъе дун дагьаб тухлъулев вукӀантлъи гьаб, балагьила гьав, гьаб школалъул жо гьас лъицин абизе кколел гьас, балагьила гьас цӀалулебин абун абулеб букӀун, дица рокъор дарс киналги гьабизе бегьичӀо. Жеги школалде унеб маха гъура дол тӀахьал цӀеран кодор росулаан, батӀаризесин регӀуларогун, рокъоб бугощин хӀалтӀиги гьабизе кколеб букӀун. Гьанже гъос дун радакь вахъизавулан сагӀат, 2 сагӀат рогьине хутӀараб махалъ гьаб дарс лъазабизе, гъоб бугила бичӀчӀулеб заманин абун. ЦӀакъ бокьуларого вукӀинаш гьадав вахъинеги толароан гъос. Цинги гъосул мурад бугичӀо щибниги дидасан, цинги гӀицӀаб гӀелму цӀали гурони. То дун гъое витӀарав чиясда аскӀов вугеб махалъ, Рамазан МухӀаммад вукӀана, Буняскав вугев чи, Кудалиса. Гъос цинги дун квас къайхъалъул хӀалтӀи авлеваз гьотӀа вачун цинги гъоб жо малъулев жо авлев вукӀан дида, дун цӀализе витӀизехъинги вукӀана гъос. Гъос амус я цӀал бажарулев вугила, гьадин лъугьунев вугила, дир жойила гьадин амун абулев вукӀун гъоб дунияв жолъухъ. Дир инсан гъосда, МухӀаммадин, дир васаса щив тӀамун мурад гьечӀо гӀилму цӀали гурин абун. Гъос жин дида абулев вуго, дур инсу гьадин абунила, дуца цӀализе ккела гӀилму, цӀализе ккела дуца гӀилмун абун, тӀокӀав гъос дида тӀад батӀияб жо тӀад гьабизе лъугьинчӀого. Гьагъадинан вугеб гъоб гьанже балагье мун, гъодинаб воспитание гъос кьуна хадие. Гьанже дун гьаб цогидаб магӀишаталъул рахъалъ дида цадахъ рукӀазасан цониги жоялъ нахъе ккун течӀо. Гъоб ккола гъосул хӀалтӀилъул хӀасил. Дие махщелги кьуна гӀажаибго цинги, гьаб отопление гӀумруялъ газуясурго кодовосив чияс дица гьаб школалъул отопление гьабуна, жеги хӀалтӀулев вуго. Без насоса хӀалтӀулев вуго, гьадин хӀалтӀулеб отопление цохӀоги балеб гьечӀо. Гьединаб махщел кьуна дие Аллагьас. Гьеб гуреб цогидабги хадан дие билълъинавуна. ХӀежалде 15 араб къоялъ щвечӀеб заман хӀежалде щвана. Гьагъадин букӀунеб буго нилъерса нилъер лъималазе битӀараб тарбия кьунани. Гъо, эмен гъодинав вукӀин дун гӀабдал вукӀунаан. Дида лъала дун щив чи вукӀине ккарали. Лъималазе гурхӀун, тӀаде рахъинезе кӀвечӀогун, бокьилачӀин гъозе, бокьилачӀинан нужеца лъимал тоги. Гъоб цӀуни гъозе лъикӀаб гуро гъоб гьабулев, гъозе наоборот зарар гьабулев вуго. Дун дица кутакалда дида инсуе гьабиз щиб гьарил гьарун, дица Аллагьас гьарула, дида кӀоларин гьасе гьаб ружуялъул дугӀа гьабизе, дуца гьабин гьасе, асулал рекъараб жазайин абун, гьагъадинан дугӀа гьабулайса инсуе гъов вугичӀани дун гӀабдал вукӀунаан. Гьединан лъималаса нилъерго хӀурмат гьабизе букӀине, нилъеца лъимал ругьун гьаре гьаб гъоркьодасан диналда. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.